Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 10, mơ̆ng glông 37 truh pơ 42. Lơm anŭn, Yêsu Khua laĭ hăng ƀing juăt tui Ñu tui anai: Hlơi pô khăp kơ amĭ ƀôdah ama ñu hloh kơ Kâo, pô anŭn ƀu gôp ôh hăng Kâo. Hlơi pô khăp kơ ană dăm ană dra ñu hloh kơ Kâo, ñu ƀu gôp ôh hăng Kâo. Hlơi ƀu glăm mơ̆ kyâo bơrkal ñu pô hăng tui Kâo, ñu ƀu gôp ôh hăng Kâo. Hlơi pô sem tơlơi hơdip ñu pô, amra rơngiă hĭ. Pô pơrơngiă tơlơi hơdip ñu pô yua kơ Kâo, amra ƀuh glaĭ dơ̆ng. Hlơi pô čơkă gih, jing čơkă Kâo, hăng pô čơkă Kâo, ñu čơkă Pô pơđar laih Kâo. Hlơi pô čơkă pô ba hiăp Adai, yua kơ ñu ba hiăp Adai, ñu amra čơkă tŭ tơlơi pơpŭ kơ pô ba hiăp Adai. Pô čơkă mơnuih tơpă, yua kơ ñu mơnuih tơpă, ñu amra čơkă tŭ tơlơi pơpŭ kơ pô tơpă. Pô brơi mơñum ha kơčŏk ia blang đôč kơ sa čô amăng ƀing anet anai, yua kơ ñu pô juăt tui Kâo, sĭt Kâo laĭ biă kơ ƀing gih, pô anŭn ƀu rơngiă ôh anŏ pơpŭ brơi kơ ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh, Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal 12 thŭn anai. Dŭm tơlơi anai jing dŭm tơlơi amăng črăn 10 hră ơi Mathêô, jing črăn Yêsu Khua pơđar ƀing pô juăt tui Ñu nao pơhmư̆ brơi Tơlơi Mơak Klă. Yua anŭn yơh, ƀing pô Yêsu Khua pơđar nao lui abih, kiăng kơ mă bruă tui Yêsu Khua kiăng. Lơm ta hmư̆ dŭm tơlơi anai, ta anăm pơmĭn ôh Yêsu Khua tơña kâo, tơña ta lu đơi, hloh đơi, ƀu hmâo hloh đơi ôh. Kơyuadah tơlơi hơgĕt hmâo yua kơ tơlơi hơdip ta, tơlơi hơgĕt yôm brơi kơ tơlơi hơdip ta, ta juăt lui abih yơh. Tui hăng ƀing ta, tŭ ta anai, lu ană plơi pla, lui plơi pla, lui sang anŏ, nao pơ ataih, kiăng hơgĕt lĕ, kiăng kơ sem prăk, kiăng kơ pơhơdip, sem tơlơi hơdip ta. Anŭn yơh, tơlơi Yêsu Khua pơđar ƀing ta nao pơhmư̆ brơi Tơlơi Mơak Klă. Mah ta nao pơ ataih, ƀôdah dŏ jĕ, ta ăt ƀu hmâo wơr bĭt ôh bruă yôm anŭn. Bruă anŭn yôm hloh kơ ƀing ta, hmâo yua hloh kơ ƀing ta. Biă dah tŏ ta anai, tŏ kơ ta lăng Yêsu Khua đôč. Ñu yơh pô lui laih abih, abih tih. Lui laih dêh čar adai mơak mơai. Trŭn rai ƀơi lŏn tơnah hơdip ƀun rin hin tap kơƀah kơƀuč tơnap tơnŏng. Ñu hmâo amĭ lĕ amĭ Maria. Biă dah lơ̆m ñu truh mông, truh hrơi ñu tơbiă hyu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă, ñu ăt lui amĭ Maria dah dŏ ha čô jăn pơ plơi Nazaret mơ̆n. Hăng ƀing ta thâo laih, ñu lui laih tơlơi hơdip ñu pô. Ñu glăm laih kyâo bơrkal ñu pô. Djai laih tuh drah pơčah čar lar klĭ kliăng. Yua kơ ƀing ta. Yua kơ khăp kơ ƀing ta. Yua kơ kiăng kơ ba ta glaĭ hăng Ama Adai, jing ană Ama Adai. Anŭn yơh tơlơi yôm hloh kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta ƀuh ñu gir kơ ƀing ta biă mă. Sĭt yơh ta aka ƀu gir ôh kơ Yêsu Khua hăng djŏp mơta tơlơi Yêsu Khua pơprăp hăng ƀuăn brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta mah dŏ pơpă ta ăt hơdơr kơ bruă Yêsu Khua jao, bruă Yêsu Khua pơđar, kiăng kơ ta pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă amăng tơlơi hơdip ta. Anŭn yơh tơlơi yôm hloh kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi hmâo yua hloh kơ ƀing ta. Hmâo yua hlŏng lar. Tui anŭn yơh, rơkâo Yêsu Khua pap ñai hăng brơi kơ ƀing ta dưi gir kơ Yêsu Khua, kar hăng Yêsu Khua gir hăng khăp laih kơ ƀing ta. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta hmư̆ kâo hrơi anai. Bơni.